The Art of Living as a Parasite. L'art de vivre en parasite. It's a lazy people's job, okay, but it's still a job. It requires special qualities that must be constantly polished and make shine. C'est un travail de fainéant, d'accord, mais c'est quand même un travail. Il requiert des qualités particulières qu'il faut sans cesse polir et faire briller. First, pay attention to your smile. That's important. It must be warm, without being burning, wide without selling toothpaste. The friendly and welcoming smile that goes with the casual outfit, no tie, but without sloppiness, wear a shirt. Not a white shirt. The white shirt without tie alludes to the end of a country wedding party. Not a patterned shirt, because you're never sure of the result. The ideal is the seersucker cotton, good, brand shirt. A little expensive, but that you wear a long time. En premier lieu, soigne ton sourire. Il doit être chaleureux, sans être brûlant, large sans vendre du dentifrice. Le sourire sympa et accueillant qui va avec la tenue décontractée, pas de cravate mais sans laisser aller, porte une chemise. Pas une chemise blanche. La chemise blanche sans cravate, ça évoque la fin de noces campagnardes. Pas une chemise à motif, parce que tu n'es jamais sûr du résultat. L'idéal, c'est la chemise de bonne marque en coton serre-sucaire. Un peu cher, mais que tu porteras longtemps. Second, you have to be funny. Of course, if you adopt the Tartuffe style, a comic fiber is not essential. But the race of sufficiently religious people to support you to pray for them tends to join the snow leopard and the crayfish on the WWF list of endangered species. Better to cultivate your comic talent and expand the pool of potential donors. En second lieu, il faut être drôle. Bien sûr, si tu adoptes le style Tartuffe, la fibre comique n'est pas indispensable. Mais la race des personnes suffisamment religieuses pour t'entretenir à prier pour elles, tend à rejoindre le léopard des neiges et l'écrevisse, sur la liste du WWF des espèces en voie de disparition. Mieux vaut cultiver ton talent comique et agrandir le pool des donateurs potentiels. To make people laugh is not enough, you have to be present. You must be present to the point of being the only permanent presence with your suppliers. Ideally, they do not speak the language of the neighborhood. You refuse to teach it, while expressing your regret at the lack of efforts on their part. It is at least the explanation you give, and can thus raise a very effective isolating barrier. Of course, they'll eventually learn it, it's inevitable, but you'll have slowed it down for several months. Faire rire n'est pas suffisant, il faut être présent. Il te faut être présent au point d'être la seule présence permanente auprès de ton pourvoyeur, l'idéal étant qu'il ne parle pas la langue du voisinage. Tu refuses de la lui enseigner, tout en exprimant tes regrets face au manque d'effort de sa part, c'est du moins l'explication que tu donnes, et peut ainsi élever une barrière isolante très efficace. Bien sûr, il va finir par l'apprendre, c'est inévitable, mais tu l'auras ralenti plusieurs mois. To do what? But precisely, to do nothing. That's the point. Pourquoi faire? Mais justement, pour ne rien faire. C'est le but. Be vaguely contemptuous. I do not know why or how it works, but it looks like it helps make you bearable a little longer. Sois vaguement méprisant. Je ne sais ni pourquoi ni comment ça marche, mais on dirait que ça aide à te rendre supportable un peu plus longtemps. You have to cultivate an unusual quality, to be useful, but doing nothing. Do not get me wrong, it is difficult to make oneself useful, even indispensable, without ever working. From time to time, and in spite of yourself, you will surprise yourself by doing something to help. Tu dois cultiver une qualité inhabituelle, être utile à ne rien faire. Ne te méprends pas, c'est difficile de se rendre utile, voire indispensable, sans jamais travailler. De temps en temps, et bien malgré toi, tu te surprendras en train de faire quelque chose pour aider. When that happens, take advantage of this failure, note the details of this disastrous circumstance. This reminder will allow you, from time to time, to sprinkle your speech with, "Do you remember when we repainted the wall?" or, "And the day I dropped the shopping basket?" Quand ça t'arrivera, sache tirer parti de cet échec, note les détails de cette circonstance désastreuse. Cet aide-mémoire te permettra, à l'occasion, de saupoudrer ton discours d'un « Tu te souviens quand nous avons repeint le mur » ou d'un « Et le jour où j'ai fait tomber le panier à provisions ». Ah, shopping. Make know your tastes very early,
and possibly your diet, when your supplier still wants to please you. Later, the habit will be taken. He will growl but will fill the fridge with your favorite treats at the rate you will empty it. A. Les courses. Fais connaître très tôt, quand ton pourvoyeur a encore envie de te faire plaisir, tes goûts alimentaires, éventuellement ton régime. Plus tard, l'habitude sera prise. Il grognera, mais remplira le frigo avec tes friandises préférées à la cadence à laquelle tu le videras. Does that mean he will not always want to please you? Exactly. It is very difficult to envisage, but you have to wake up to the idea that there will come a time when he doesn't endure you anymore. Est-ce que ça veut dire qu'il n'aura pas toujours envie de te faire plaisir? Exactement. C'est très difficile à envisager, mais tu dois te faire à l'idée que viendra un moment où il ne te supportera plus. The first crack in your relationship will appear so trivial that you will not recognize it for what it will be. Perhaps one day, while accompanying him while shopping, you will ask why he doesn't buy liquid soap and he'll answer you, buy it yourself. La première fissure dans vos relations apparaîtra de façon si triviale que tu ne la reconnaîtras pas pour ce qu'elle sera. Peut-être un jour, en l'accompagnant pendant qu'il fait les courses, tu demanderas pourquoi il n'achète pas plutôt du savon liquide et il te répondra, achète-le toi-même. The sure signal that it is time for you to look for a new employer is a change in his way of laughing. He no longer laughs at your jokes, he laughs at you. And the time at your disposal between the moment when he laughs at you, and no longer with you, and the moment when he locks you outside, is short, besides being disagreeable. Le signal certain qu'il est temps pour toi de chercher un nouvel employeur est un changement dans sa façon de rire. Il ne rit plus de tes plaisanteries, il rit de toi. Et le créneau dont tu disposes entre le moment où il rit de toi, et non plus avec toi, et le moment où il te met dehors, est court, en plus d'être désagréable. This craft requires you to have thick skin, for it is unpleasant to listen to long dissertations on, for example, the life of the cocoon nestling that becomes bigger and bigger while the poor little chickadees are depleted at feeding him. Not only is the comparison not to your advantage, but you must pretend to believe it is an ornithology course. Ce métier exige que tu aies la peau assez épaisse, car il est déplaisant d'écouter de longues dissertations sur, par exemple, la vie de l'oisillon coucou qui devient de plus en plus gros tandis que les pauvres petites mésanges s'épuisent à le nourrir. Non seulement la comparaison n'est pas à ton avantage, mais tu dois faire semblant de croire qu'il s'agit d'un cours d'ornithologie. If your provider is a couple, chickadees or others, you can try to lengthen your leisurely time by playing the parts against each other, but it's random and, at best, temporary. Reconciliation will always be at your expense. Si ton pourvoyeur est un couple, de mésanges ou autre, tu peux essayer d'allonger ton temps d'oisiveté en montant les deux parties l'une contre l'autre, mais c'est aléatoire et, au mieux, provisoire. La réconciliation sera toujours à tes dépens. To calculate how much disagreement you may have on any topic, and what is the range of disagreement you can afford will cause intellectual fatigue, not counting the pain in the jaws to keep on smiling, that is worth the price you charge. Calculer le degré de désaccord que tu peux avoir sur n'importe quel sujet, et quelle est la plage de désaccord que tu peux te permettre, provoquera une fatigue intellectuelle, sans compter la douleur dans les mâchoires pour continuer à sourire, qui vaut le prix que tu factures. Remember that you can't ask for a salary increase, since you don't get any. So spend, waste, there is no point saving resources that don't belong to you, in the hope that you'll be housed and fed a little longer. Souviens-toi que tu ne peux pas demander une augmentation de salaire, puisque tu n'en reçois aucun. Donc, dépense, gaspille. Il est inutile d'épargner des ressources qui ne t'appartiennent pas, dans l'espoir que tu seras logé et nourri un peu plus longtemps. The importance of your provider's resources is unrelated to his willingness to maintain you. He'll get tired, he is already getting tired. Your charming smile enervates. Your lightness begins to look like stupidity. What was seen as an attempt to keep a cool head in difficulty turned out to be a lack of empathy. You are no longer deceptive. L'importance des ressources de ton pourvoyeur est sans relation avec sa bonne volonté à t'entretenir. Il se lassera, il se lasse déjà. Ton sourire charmeur énerve. Ta légèreté commence à ressembler à de la bêtise. Ce qui passait pour une tentative de garder la tête froide dans les difficultés se révèle être un manque d'empathie. Tu ne fais plus illusion. I sympathize. Your problem is insoluble. Or you are sincerely interested in the chickadee and you find yourself, in spite of yourself, helping,
encouraging, rendering service, even participating in your maintenance. Or you only think of roasting the chickadee, even devouring it raw, and comes a time when you don't know how far you can go. And so you go beyond the limit. Squeak. You're the one who is knackered out. Je compatis. Ton problème est insoluble. Ou tu t'intéresses sincèrement à la mésange et tu te retrouves, bien malgré toi, à aider, encourager, rendre service, voire participer à ton entretien. Ou tu ne penses qu'à faire rôtir la mésange, voire à la dévorer toute crue, et vient un moment où tu ne sais plus jusqu'où tu peux aller. Et donc tu dépasses la limite. Quick. C'est toi qui te fais rétamer. One can never be too wary of chickadees, you should have known. On ne se méfie jamais assez des mésanges. Tu aurais dû le savoir.